Ang uban na tabunan. They have to sit this and look at it so dark. So, okay ba yan, guys? So, ito na guys, na-turn off po na ang light guys. So, yun, ang aming Bahay Kubo. Hi guys! O karon guys, December 1st. So, mag-decoration mi sa among pultahan guys. Para naapoy spirit of Christmas tanawon sa gawas sa gamay ra. Sige, padayon ta. We decorate the door. Okay, sige. Okay guys, o karon na ako sa gawas. Ug mauni sa likod nako akong butangan og ornaments para nindot pud tanawon. Mao na siya guys. Kaya ako sa ibali. Kaya ko rin ipakita sa inyo guys. Ang ano siya. Nga mo ang pultahan. Grabe katugnaw diri guys. Ano ako ibutang niya. Tanawa guys ang gawas. Grabe ka daghan sa snow. Yung pagkabaga Huwag mauni siya. 4 days nga nag-snow man ang resulta. Ano siya guys, amo ang silingan. Pero wala mi kailag kinsa ng mga tagya ng mga balay. Nasagdog ora kayo. Ugmao ni siya. Snow. Grabe. Pero mimig siya basta nagsigig snow. Grabe katugnaw. Ug asa na rong duwa. Tu ara. Tu ara. Ang akong bana. Mga gwapo. Let's go. We decorate our door. Is those light bulbs or not? What light bulb? Was it red blue? Is it this one? Look like red is then blue and outside. Red in the middle. Okay guys, we start now. Siya guys, akong ibutang yan guys. Ako nang ibutang ornaments guys.
Hi guys. Pasensya na. Na low battery my phone. My phone is low battery. I changed to the G7X. Okay guys, I'm done now my Christmas front door decoration. So maliit lang at saka simple lang ang aming Christmas door decoration. Yan. At saka ayuhon pa ko na din hang sok-sok ang mga uban nga light di makita. Og ako sang ayuhon guys ha para makita. Ang uban na tabunan. So guys, ako nang giayo ang natabunan nga mga light guys. Ug mao na siya. Okay ba? Mao na siya guys. Yun ang aming Christmas front door decoration guys. With remote guys, this is the remote. Say I turn off the remote. Look like cannot see. So morning remote guys. Among gamiton para di namin masigi gawas-gawas. Adto na lang sa sulod, turn on, turn off. Ako i-testing guys ha. Turn off. See? Wala nang light. Ayan. Ako i-turn on. Yun. So, yan. Turn on na. Yan. Oh, I did turn on the lantern. There is... Already turn on? I changed the bulbs. Oh. The lanterns. Oh, the lanterns. Okay. The doorbell. Okay. Doorbell. That RJ come. So, yun ang outlet guys. Ibutang diri para mayroong remote. Turn on the lantern. Okay. We try to turn on this to guys para mayroong light to. Ang garland na to. Saan na ang where's the I cannot see. I get this first. So, where's the... Okay, I'll be here. So, to yun guys. To yun. Ay, kung turn on o ipasigawan guys. Oops. So, ito yung anong tawag to? Yahang power. So, yan guys. Yan. Yan. Then, napoy lain-lain o kanang design guys. Ako sa i-adjust. So, akong ilain o style. Set the timer on that. Ha? Set the timer. How to set this? Sa inat mo. Well, you turn it off and then you turn on the timer and then it goes off in 6 hours. It comes on and See? stays on for 6 hours later. Yep. See, different style now. Yeah. Go over left foot.
new cover. What cover? Back row. Oh. They have to sit this and look at because so dark. Feeding, timer, flashing, timer, steady. Steady, then off. Yun. Look like automatic. Oops. Go up. Kagak na. Dito. Yan. Okay. So, okay ba yan, guys? Ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment below. Let us know what you think. Okay, guys, that's already done, guys. I want to show you, guys. Bababa ako para makita ang lahat. So, yan, guys, ang aming Christmas front door decoration. So, yan. Okay ba? Give me a thumbs up. Para ma-inspire na naman ako sa inyo. Oh, okay, guys. Ako ipakita, guys, ang Christmas light sa gawa sa among balay, guys. Let's go! So, ako ipakita ninyo, guys, kung unsa kabaga diri ang snow. Ug mao ni siya, guys. Mao ni siya kabag-on sa amo ang snow diri, guys. Tanawa. Grabe kabaga. For this, nag-shovel mi ani taga-adlaw. Shovel. Tanawa na, grabe. Lupig pa yung nasulod ka sa refrigerator. So, yan. Ang aming mga plant. Ako ang nagtanom na, guys. Dako na kayo sa since in I think it's 5 years, 6 years. Yan. Dahil binili namin to na itong bahay na to, nagpa-build kami ng bahay dito. Saka yun ng mga plant, ako nagtanim yan. Yan, ito mga neighbor namin, mga bagong bahay to, lahat to. Kasi tingnan nyo, mga kapitbahay namin, mga magagandang mga Christmas light. Yan. Pero kapag winter, grabe ka snow dito, guys. So ito. So I will across to the street, guys, so that I want to show you my Christmas light here in my house. Grabe ka-download sa ice, guys. Ito. So, ready na for Christmas, guys. Yun ang aming bahay. Maliliit lang bahay namin. Bahay Kubo lang to.
So, yun. Nakalimutan ko pag-turn off sa front door. Oh my goodness. I turn off again. I take video again here, guys. So, ito na, guys. Na-turn off po na ang light, guys. So, yun. Ang aming Bahay Kubo. So, yun, guys. At yan lang, guys. Sana nagustuhan nyo. Hi, guys. Here again. Nandito na ako. At i-share ko lang ninyo, guys. Nag-decoration ako ngayon. So, yun. So, yun, guys. Maganda ba? Simple lang. But, it's okay naman para sa akin. Yan. Happy naman ako nga na mayroon yan. So, yun lang, guys. So, if you enjoy it, don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. And, bye-bye. See you next time. Grabe, frozen ako, guys. Ang kamay ko namamaga na. So, we're going to go inside now, guys. Okay, bye-bye.